Phainai USMU House ni rang puisa no twi ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia no challenge khlaikha ex MP Rebati Tripura. Rang manmani yagulo bo tabuk bo kaisa phano USMU House phiyogwi phunugwi manliya ADC haphang hwnwi kok silchamung tisakha BJP ni ex MP Rebati Tripura. ADC chongbarno bwskango tonwi kok silchamung tei phiroklai kok silchamungo tungphlalaijak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Kaisa tei kaisano tatal proof khlainani naharmungo ex MP Rebati Tripura bai ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia ni choba tabuk lukurokni khugo khugo kitingjak. Aboni kwcharo haino hai USMU House ni rang puisano twi ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia no challenge khlaikha ex MP Rebati Tripura. Rang manmani yagulo bo tabuk bo kaisa phano USMU House phiyogwi phunugwi manliya ADC haphang hwnwi kok silchamung tisakha BJP ni ex MP Rebati Tripura. Nai naidi ex MP Rebati Tripura tamo tamo kok silchamung tisakha. এসে বাধ্য হয়েছে যে এই কথাগুলোর উত্তর দিতে, কিন্তু পারেননি। আমার যে কথা, এটাকে খণ্ডন করে আমি মিথ্যেবাদী প্রমাণ করতে পারেননি উনি। উনি বলেছেন যে 50টা স্মোক হাউস রাজ্য সরকার স্যাংশন করেছেন, মানে আমি যেটা বলেছি একদম কারেক্ট ফিগার। 37 থেকে 40 লক্ষ টাকা আমি কেন, কোটি টাকা কেন বলেছিলাম? কারণ এক্সাক্ট ফিগার আমার হাতে নেই। 37, এক একটা 70, 72, 74, 75 লক্ষ টাকা এক একটা স্মোক হাউস। এই খোয়াই জেলাতে ছয় সাতটা, 10টার মতো স্যাংশন হয়েছে আমি জানি, কারণ আমার সবটা কাগজ আমার হাতে নেই, কিন্তু যেটা আমি বলেছি একদম ঠিক আছে। উনি গতকাল এসে বলেছেন যে হ্যাঁ, 50টা smoke house ADC পেয়েছি রাজ্য সরকার থেকে, 37 থেকে 40 কোটি টাকাও পেয়েছি। পূর্ণচন্দ্রবাবু স্বীকার করেছেন, বলেছেন 2 বছর আগে 7 কোটি পেয়েছি, আরো 2 মাস আগে 11 কোটি পেয়েছি, আমি কিভাবে কাজ করব 50টা স্মোক হাউস? ওনার বক্তব্য। এখন ওই ওনার উত্তরের মধ্যেই আমার আবার প্রশ্ন ওনাকে, পূর্ণচন্দ্রবাবু সিএমকে, একটা স্মোক হাউস যদি 70-72 লাখ টাকা হয়, 7 কোটি টাকায় আমি দেখেছি প্রায় 10টা স্মোক হাউস করা যায়। আমি আটটা বা নয়টা ধরলাম। তাহলে 2 বছর আগে টাকা যদি আপনি 7 কোটি পেয়ে থাকেন, 2 বছরে আপনি নয়টা স্মোক হাউস তৈরি করতে পারলেন না, তাহলে রাজ্যের যে স্কিম বা যে কোনো প্রকল্প রূপায়ণের জন্য সময় কত দেওয়া হয়? 1, 2, 1.5 বছরই তো। আপনি 2 বছরেও একটাও উদ্বোধন করতে পারলেন না। আমার কথার পরিপ্রেক্ষিতে আপনি উত্তর দিতে শুধু বাধ্য হয়েছেন। চার পাঁচটা আমরা কয়েক মাস পরে উদ্বোধন করব, আরো কয়েক মাস লাগবে আপনার। 50টা করতে কত বছর লাগবে তাহলে? 6-7 বছর। আর এই 6-7 বছর জনগণ দেবে পূর্ণচন্দ্রবাবু তাদেরকে, মথাদেরকে দেবে না। তো তাহলে আমি মিথ্যে এ কথা কোথায় প্রমাণ করতে পারবো তারা? তো আমি তো দেখলাম যে কারা সত্য কথা বলছে, কারা মিথ্যে কথা। আমি বলেছি আর একটা কথা, ওইখানে পার্কের মধ্যে কাজ হয়েছে, 9 কোটি টাকা দিয়ে টেন্ডার হয়েছিল, 14 কোটি সামথিং খরচা হয়েছে। কিভাবে পারলো? বিপ্লব দেব আমাদের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, উনি মুখ্যমন্ত্রী যখন ছিলেন, হসপিটালের জন্য 28 কোটি টাকা দেওয়া হয়েছিল, চেয়েছিল, উনি হাত বাড়িয়ে দিলেন, "না, 28 কেন, আমি 30 কোটি দেবো।" এই কাজটা কোথায়? রাজবাড়ির সামনে, রাজহাতা রাজবাড়ির সামনেই একটা এডিসি হোস্টেল, সেখানে দোকান হবে, রিক্সাওয়ালারাও থাকবেন, জনজাতিরা গ্রামে তারাও থাকবেন, মাল্টিপারপাস সেই বিল্ডিং হবে কয়েক স্টোরের। তার যে 8-10 কোটি টাকা দেওয়া হয়েছিল, সেই টাকা কোথায়? ঠিক আছে, তো এই জন্যই এখন আমি যে কথাগুলি বললাম, আমি যেটা বলি, আমার হাতে তথ্য না থাকলে, যুক্তি না থাকলে আমি অযৌক্তিক কারোর সাথে তর্ক করি না। তার জন্য আমি এখানে কার্যকর্তা যারা Aro satai kwlaio kaibachi smoke house tangnani bagwi 2024 bisio haktor haphangni bwkhaktwi 37.5 crore ni scheme sokpaimani. Aboni bisingo 35 crore rang mankha hwnwi kokthum panda khlaiwi saklaimani ADC ni EM Komol Koloi. Laithanai 13 November 2024 salmario TTAADC ni main building conference hall nogo kokthum panda khlaiwi 35 crore rang manmani bai haste haphang tei hasteni montri okranobo hambai yapharmani EM Komol Koloi. Khwnai naidi EM Komol Koloi tamo saka. Obo sana muchungma hinkhe chwng ADC o Tipra Motha phaimani yagulo state government ni hoite chwng koyekta project o chwng je rang manmani, aboni bagwi chwng chini Chief Minister, borom gwnang Professor Doctor Manik Saha ji, tei chini oroni Tiprasa Hamkrai bedekni montri Bikash Debbarma, tei entire cabinet no chwng hambai ma yapharo. Basically smoke house jeta rubber processing center o chwng totally 35 koti chwng rang mankha. Abo bai ni chwng tabuk implement wngwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi chwng hambai ma yapharo. Patimungno twi TTAADC ni lai thanai Council session o MDC Uma Shankar Debbarma ni bwkhaktwi EM Komol Koloi no swngmung tisamani, tamoni bagwi tabukbo ADC haphangni bwkhaktwi tangjak tongmani smoke house ni samung paijakya hwnwi. Phirokmungo EM Komol Koloi samani smoke house tangnani bagwi bebagwi 7 crore se rang mankho hwnwi. Borom gwnang MDC Uma Shankar Debbarmani swngmung. ADC haphang bai je smoke house khlaijakmani tangwi tabukbo paiya tei baksa hwnkhe tabukbo chengjakya, tangwi samung bathagwi tong kisa sajadi. Sir, TTAADC ni thani chwng 50 ta smoke house khainani bagwi manmani. A 50 ta ni bisingo tabuk jora chwng 22 ta smoke house construction, ongoing construction, baksa khe paitwi, baksa khe chengwi ordek wngjak, obo hai condition o tongo. Chwng 50 ta no site joto selection khaijak. Kintu chwng o jaga o problem wngkha tamo, out of 37 koti taka, protekta smoke house ni 75 lokho khai smoke house ni kaisa kaisa khorok. Hingkhe tabuk 7 koti taka chwng, tabuk jora 7 koti taka se mankho, chwng 22 ta smoke house chengkha. Smoke house chengmani pore 7 koti taka rang chwngno saka dakti dakti utilization certificate rohordi, further rang phainani bagwi, kintu further tai kunu rang phaiya ni bagwi chwng khnakha 17 koti taka hai moto already state o rang phaijak, othocho chini thani o rang rohorya khoni bagwi tabuk smoke house samung tangnani kebengmung achai tongkha. Aboni bagwi baki je 22 ta ni pore je bad baki 50 ta kainani je chini 27 ta hai jagao tabuk phano chwng chengwi maya kho, ar jeta chengjak aboni loge loge boni fire ni chamber tember rok phainani boni materials rok kwbangma no phaijak ready tongo. Baksa kintu aboni bagwi rang phaiyani bagwi chwng tabuk obo kaisa painani samung khlai maya wng tongkha. Hai khe EM Komol Koloi ni bo kok tatal eba bo kok kubui, press meet khlai samani kok da kubui eba council session o MDC Uma Shankar Debbarma ni swngmung ni phirokmungo samani kok da kubui. Abono twi saimanani muchungjago hasteni lukurok. Hambai joto media chini friend rokno. Obo sana muchungma hinkhe chwng ADC o Tipra Motha phaimani yagulo state government ni hoite chwng koyekta project o chwng je rang manmani, aboni bagwi chwng chini Chief Minister, borom gwnang Professor Doctor Manik Saha ji, tei chini oroni Tiprasa Hamkrai bedekni montri Bikash Debbarma, tei entire cabinet no chwng hambai ma yapharo. Basically smoke house jeta rubber processing center o chwng totally 35 koti chwng rang mankha. Abo bai ni chwng tabuk implement wngwi tongo. Hingkhe aboni bagwi chwng hambai ma yapharo tei. Borom gwnang MDC Uma Shankar Debbarmani swngmung. ADC haphang bai je smoke house khlaijakmani tangwi tabukbo paiya tei baksa hwnkhe tabukbo chengjakya, tangwi samung bathagwi tong kisa sajadi. Sir, TTAADC ni thani chwng 50 ta smoke house khainani bagwi manmani. A 50 ta ni bisingo tabuk jora chwng 22 ta smoke house construction, ongoing construction, baksa khe paitwi, baksa khe chengwi ordek wngjak, obo hai condition o tongo. Chwng 50 ta no site joto selection khaijak. Kintu chwng o jaga o problem wngkha tamo, out of 37 koti taka, protekta smoke house ni 75 lokho khai smoke house ni kaisa kaisa khorok. Hingkhe tabuk 7 koti taka chwng, tabuk jora 7 koti taka se mankho, chwng 22 ta smoke house chengkha. Smoke house chengmani pore 7 koti taka rang chwngno saka dakti dakti utilization certificate rohordi, further rang phainani bagwi, kintu further tai kunu rang phaiya ni bagwi chwng khnakha 17 koti taka hai moto already state o rang phaijak, othocho chini thani o rang rohorya khoni bagwi tabuk smoke house samung tangnani kebengmung achai tongkha. Aboni bagwi baki je 22 tani pore je bad baki 50 ta kanani je chini 27 ta hai jagao tabuk phano chwng chengwi maya kho, ar jeta chengjak aboni loge loge boni fire ni chamber tember rok phainani boni materials rok kwbangma no phaijak ready tongo. Baksa kintu aboni bagwi rang phaiyani bagwi chwng tabuk obo kaisa painani samung khlai maya wng tongkha chwng. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.